Dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah neupeugah, "Khairun nas yanfa'un nas." Teuneujroh-neujroh manusia nakeuh nyang dapat memberi manfaat kepada manusia nyang laén. Jadi, dalam udeb geutanyoe nyoe, buet nyang tapeubuet beuna manfaat kepada manusia nyang laén, nyan nyang jroh that. Man meunyoe seubalek jih, udeb geutanyoe di dalam donya nyoe mengganggu gob, meukhianat gob, atau geukheun meuilanya gob, nyan adalah teubrok-brok manusia udeb lam donya. Karena nyang gét, nyang teuneujroh-neujroh manusia, khairun nas yanfa'un nas, nyang teuneujroh-neujroh manusia, nyang paleng gét manusia, nakeuh nyang dapat memberi manfaat kepada manusia nyang laén. Maka oleh karena nyan, dalam udeb donya han dapat tabi manfaat kepada manusia nyang laén bila geutanyoe hana punya ileumèe, han jeuet teusapeue miseue, nyan han jeuet manfaat keu ureuëng laén. Meunan na jeuet teuh, na jeuet teuh masalah agama, ka jeuet tapeurunoe ureuëng laén. Ban ka jeuet tapeurunoe ureuëng laén, ka na manfaat kepada ureuëng laén. Maka lôn tuan anjurkan kepada gata-gata nyoe nyang mantong ubit-ubit nyoe, beuyakin dalam tatuntut ileumèe, supaya pertama ilèe ileumèe agama, supaya nyang pertama ilèe jeuet taibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, lalu nyan dapat tapeumanfaat kepada manusia nyang laén. Ban dapat geutanyoe bi manfaat kepada manusia nyang laén, bermakna geutanyoe nyan ureuëng nyang jroh, geutanyoe nyan ureuëng nyang gét, geutanyoe nyan teuneujroh-neujroh manusia, kon manusia nyang brok udeb lam donya, manusia nyang jroh. Dan pula oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na neupeugah, sibarang kasoe nyang geukheundak, "Man yuridillahu khairan yufaqqihhu fiddin." Sibarang kasoe nyang geukheundak keujroh lé Allah Subhanahu wa Taala, nyoe akan geubi jeuet, akan geubi carông dalam masalah agama. Jeuet masalah agama, itu'oh masalah agama. Nyan meunyoe ureuëng nyang geukheundak lé Allah Taala untuk keujroh. Teuma jalan jih untuk ngak tatu'oh masalah agama bukanlah dengan cara nyang laén, hanya saja dengan geutanyoe beuet. Ban ka tatem jak beuet nyan salah saboh ciri ataupun tanda bahwa Allah Subhanahu wa Taala ka geukeundaki keupada geutanyoe untuk jroh. Tatem jak beuet, tatem mulang, sehingga jeuet teuh masalah agama, jeuet teuh kitab-kitab peue nyang tameurunoe. Nyan beumakna geutanyoe geukeundaki keu jroh, keu gét lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan kamoe meudoakan keupada gata-gata nyoe bandum, dak jeuet oleh Allah Subhanahu wa Taala beugeubi beujroh bandum, beugét bandum, beujeuet keu ureuëng nyang memberi manfaat keupada ureuëng nyang laén bandum. Dalam udeb nyoe beubahgia, meunan cit beubahgia singoh watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Karena apapun cerita, bandum geutanyoe nyoe akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bandum geutanyoe nyoe akan maté. Hana maté yoh mantong ubit, maté watée ka rayeuk. Hana maté watée rayeuk, maté watée ka tuha. Nyang namun geutanyoe maté bandum. Hana nyang tinggai, hana nyang udeb sabe-sabe. Kalon dum syedara-syedara tanyoe, Ureuëng syik, ureuëng syik geutanyoe nyang ka woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kai leubeh bak geutanyoe inoe paru kalon. Padum droe ka ureuëng-ureuëng tuha-tuha ka abéh bandum. Ka geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Na tinggai nyang muda-muda. Nyan menyusul lé likot nyan, nurot nyan laju. Ya. Dan umu nyan memang ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Subhanahu wa Taala. Al-mautu babun, maté nyan adalah saboh pintoe. La budda min dukhulih, hanjeuet han mandum geutanyoe akan tatamong dalam pintoe maté. Hôi lôn mantong buet ku, hana teuntée, meunyoe ka trok watée isdad cit. Ha, cét ateueh langét kan. Boh tampilan lagée boh u. Angén boh u mantong binoe, mantong bajik-bajik. Na cit nyang rhot. Lheueh nyan na nyang ka karab groh, rhot cit. Lheueh nyan na nyang ikat tupée. Nyan ikat tupée pot lé honda. Ha, ka muda-muda, ka ikat tupée, bah ikat tupée, ka rhot. Nyan meunyoe ureuëng ka ipot lé honda. Balap, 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 tung, ipot. Ah, cét aki langét, isdad. Ha. Ha, nyan ikat tupée nyoe boh u. Lheueh nyan hana rhot watée muda nyan. Watée kariek. Ha, watée kariek nyan ka pasti rhot. Ha, dak hana teupot ni, rhot watée kariek. Kalon boh u watée kariek nyan ka timoh ka rhot i. Ha, meunan cit ureuëng watée ka tuha meusti hana meuninggai yoh watée muda. Ha, watée kariek ka tuha, kana umu 70, kana umu 80, meuninggai. Teuga that takheun na umu 100 thon. Nyan pih jareueng meuninggai, cit nyan kariek ah. Ha, meunyoe boh u ka itimoh, itimoh keu icong bak. Ha, ini mandum woe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mandum meuninggai. Maka teugalom geutanyoe meuninggai, mantong-mantong geubri umu lé Allah Subhanahu wa Taala. Seumantong teuga teuh, seumantong muda teuh, seumantong geutanyoe peukheun tu'um darah lagée nyoe. Ha, nyoe peukheun beujeumot bak jak beuet. Ha, sikula dak hana jeumot that pih hana peue cit kareuna teungoh peue, teungoh corona, kan. Ha, nyoe jak beuet, insya Allah han keunong corona. Ha, sabab nyan corona beda kheun peunyakét nyang geubri lé Allah Taala. Ha, bukti jih, ha, ureuëng Islam nyang na di Wuhan bak teumpat keujadian phon corona di Cina.